ของธรรมชาติไปแล้วที่จะต้องชี้มันเลยแล้วมันนี่ยังต้องดับตัวนี้อย่างนั้นเลยต้องแก่เลยจริงตั้งใจก็อยู่สู้อยู่ตังหรือว่าอยู่ใจดีหรือว่าอยู่บนฟ้ากันไม่เกี่ยวเจอแล้วแน่ขอโทษแค่เป็นแค่นี้เรารู้จะทำคนช่วยที่ไม่ชุดเล่นไม่หลุดนะหรือว่าเราต้องเสียรอดสัมผัสในบ้านเรียนนะของมันเล่นมันไอ้เม็ดกำลังรู้ว่าความชีวิตของเราไม่หนึ่งการก็จะว่าไงครับหนังสุขนารีแบบผมไม่นึกว่าหนังที่มาถึงในบ้านจะมาอบในบ้านมึงพูดถึงมาแต่ไม่เคยเจอเนี่ยที่ทำการตอบกลับมาใช้ของลงมือในความสามารถของแกที่มันฉันได้ในวันนี้ดราก้อนนะครับที่โกรธเดือดดาลเขาพยายามที่โจมตีนะครับใส่ท่านอิมในทันทีแต่ดูเหมือนว่าไม้ตายลับของท่านอิมจะมีมากกว่านี้เมื่อเขานะครับได้โชว์อุ้งมือของเขาซึ่งก็ดูเหมือนว่าอุ้งมือของเขานะครับจะเป็นมือหมีซึ่งมันก็หมายความว่าท่านอิมนะครับได้ทำการแย่งชิงพลังผลปีศาจนะครับของคูมะไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยก่อนหน้านี้มันยังเร็วเกินไปจากที่สัญญาเอาไว้ยังไม่ใช่ที่นี่และทันใดนั้นเองดราก้อนนะครับได้ถูกท่านอิมจบไปที่ตัวของเขาและเขาก็ได้หายไปจากที่ตรงนั้นและเราได้พบกันใหม่ก่อนไปนะรอยก่อนว่ามีใครที่อยู่ในจุดที่แกอยู่ได้มาก่อนเลยมันเป็นไปได้ยังไงล่ะแกเป็นใครกันแน่และคนที่อยู่ต่อหน้าดราก้อนนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนเลยมันคือศัตรูที่แท้จริงยังไงล่ะคนที่อยู่เบื้องหน้าดราก้อนคือท่านจิมฉันน่ะหรอฉันคือราชาที่มีชื่อว่าอิมยังไงล่ะและฉันก็รอแกรอวันที่ฉันจะได้พบกับแกมานานแสนนานรอวันที่แกจะเดินทางมาที่นี่มานานแล้วยังไงล่ะดราก้อนได้เข้าเผชิญหน้ากับท่านอิมแล้วฉันรู้มาตลอดต้องมาตามหาฉันที่นี่มันคือการพิสูจน์ว่าแกมีตัวตนอยู่จริงยังไงล่ะแค่อิมดูเหมือนว่าเขาจะรู้การมาถึงของดราก้อนอยู่แล้วซึ่งดราก้อนนั้นก็ค่อนข้างจะงงเป็นอย่างมากแล้วดราก้อนนะครับผมก็ได้หาออกไปแกชื่ออิมอย่างไรสินะชื่อนั้นมันหมายความว่าอะไรกันแน่ชื่อของฉันเหรอหลังจากที่ฉันได้บัลลังก์นี้มาฉันก็ได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นชื่ออิมยังไงล่ะที่มันเป็นชื่อของเทพเจ้าและตัวแกเองเนี่ยเคยเป็นลูกเขามังกรฟ้าไม่ใช่หรือไงแกก็น่าจะเคยกับชื่อจริงๆของฉันนี่ฮะว่ายังไงกันนะถ้าชื่อแกคืออิมแกกำลังหมายถึงชื่ออะไรกันแน่ที่มันคือชื่อดั้งเดิมของแกชื่อของฉันน่ะเหรอไม่คิดไม่ยากเลยชื่อที่เราเผ่ามังกรฟ้าทุกคนได้ถูกสอนมาโดยตลอดยังไงล่ะให้เกรงกลัวต่อชื่อนี้ชื่อของศัตรูตามธรรมชาติของพระเจ้าอย่างไงล่ะถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงแกก็ควรจะตายไปแล้วเมื่อหลายร้อยปีก่อนไม่ใช่หรือไงทำไมมันเป็นไปได้ยังไงกันที่แกยังคงมีชีวิตอยู่แต่ถ้าแกเป็นคนที่แกพูดถึงฉันก็เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมเราห้าผู้เฒ่าต้องยอมก้มหัวให้แกเขาควรแกยังไงล่ะฉันคงต้องลืมเรื่องราวการทำลายเผ่ามังกรฟ้าไปก่อนแล้วเพ
ราะท่านตัวของแกและสิ่งที่แกพูดแกคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในตอนนี้และฉันต้องหยุดแกจากตอนนะครับผมได้ใช้พลังแห่งสายลมของเขาเพื่อที่จะเข้าปะทะกับอิมแต่ดูเหมือนว่าท่านอิมเองนั้นก็จะมีความที่แสนน่ากลัวเหมือนกันเขาได้ใช้พลังของเขาออกมาที่มือและเขาก็ได้พูดขึ้นมาตัวของฉันได้โกรธความตายมาฉันคือกลับมาในโลกใบนี้กลับมาจะดูศพของฉันเมื่อเป็นการแบบนี้และแกก็ควรจะรู้ถึงพลังของฉันดีว่าไม่มีพลังของผู้มีผลปีศาจคนไหนสามารถต่อสู้กับพลังของท้องทะเลได้และท่านอิมนะครับผมก็ได้โชว์พลังของเขาให้กับเราได้เห็นพลังของท่านอิมชื่อนัทชื่อเองเราก็มีการที่จะสังหารราชาครบรอบสี่จักรพรรดิเป็นคนเองไปได้เลยเพราะวันนี้เราจะพูดถึงตัวตนที่ขอเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สักแต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้ซะก่อนก็จะไม่รู้เลยว่านั่นเป็นของจริงหรือเปล่านะรอดูผลการทดลองก่อนค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเอ็กเฮดยังไงดีแล้วกันการทดลองควรเป็นในป่ามากกว่าในทะเลนะครับ อาณาจักรลูลูเซียมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับไฟสำคัญทราบแล้วครับโลกต้องไปเป็นตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เลือกมนุษย์คืออะไรครับไม่ดี ก็จริงตามนั้นสมควรแล้วเราจะรีบไปเตรียมการครับเปิดรอก่อนอินโดนีเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกันเชื่อใจให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียวเท่าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกการต่อสู้อันยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปเสียทียังมีอีกเรื่องครับเอาตัววีมาขอเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สักแต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้ซะก่อนก็จะไม่รู้เลยว่านั่นเป็นของจริงหรือเปล่านะรอดูผลการทดลองก่อนค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเอ็กเฮดยังไงดีแล้วกันการทดลองควรเป็นในป่ามากกว่าในทะเลนะครับอาณาจักรลูลูเซียมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับไม่สำคัญทราบแล้วครับโลกต้องไปเป็นตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เลือกมนุษย์คืออะไรครับแซ่บอไม่ดีก็จริงตามนั้นสมควรแล้วเราจะรีบไปเตรียมการครับเปิดรอก่อนอินโดนีเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกันเชื่อใจให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียวเท่าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกการต่อสู้อันยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปเสียทียังมีอีกเรื่องครับเอาตัววีมาขอเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สักแต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้ซะก่อนก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะรอดูผลการทดลองก่อนค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเอ็กเฮดยังไงดีแล้วกันการทดลองควรเป็นในป่ามากกว่าในทะเลนะครับอาณาจักรลูลูเซียมีคนอยู่ไม่น้อยเลยต้นปลื้อมันตันนะครับแม่วันเจ็ดแม่ทราบแล้วครับโลกต้องไปตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เลือกมนุษย์คืออะไรครับดูลำแมวดูก็จริงตามนั้นช่วยแล้วเราจะรีบไปเตรียมการครับเปิดรอก่อนอินโดนีเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกันเชื่อใจให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียวเอาวันหนึ่งรู้สึกถึงพลังงานได้ตามใจนึกการต่อสู้ยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปเสียที
แต่มันเปลือมึงดูแต่แม่มันเปลือ เอาตัวบีวีมาขอเสื้อเฟรมนั้นเอามาใช้สัก แต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้ซะก่อนก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะเราดูผลการทดลองก่อน บอ อีกทีว่าจะจัด มันเปลือมึงดูแต่แม่มันเปลือ ทดลองบนไปในป่ามากกว่าในทะเลนะ อาจจะไม่ต้องดูเสียงมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับไม่สำคัญ ทราบแล้วครับโลกต้องไม่ไปตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เรื่องรูเซียคืออะไรครับ อะไร ก็ยิงตามนั้นสมควรแล้วเราจะไม่ได้เกิดรูเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกัน เชื่อใจให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกงานของส่วนยาวนาน แน่ตังมาเนี่ย เสียที ยังมีอีกเรื่องเอาตัวบีวีมาขอเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สัก แต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้ซะก่อน ปอ ไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า ไปรอลู ร้ ก อยผลการทดลองก่อนค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเด็กเฮ็ดยังไงดีแล้วกัน การทดลองพ้นไปในป่ามากกว่าในทะเลนะ อาจจะดูเสียงมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับไม่สำคัญ ทราบแล้วโลกต้องไม่ไปตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เรื่องรูเซียคืออะไรครับ ไล่ดี ก็จริงครับสมควรแล้วเราจะไม่ได้เตรียมการครับเปิดรอบก่อนรูเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกัน เชื่อใจให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกงานของส่วนยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปสิ้นปี ยังมีอีกเรื่องเอาตัวบีวีมาขอเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สัก แต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้ซะก่อนก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าครับ รอดูผลการทดลองก่อนค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเด็กเฮ็ดยังไงดีแล้วกัน การทดลองวนไปในป่ามากกว่าในทะเลนะครับ อาจจะดูเสียงมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับไม่สำคัญ ทราบแล้วครับโลกต้องไปเป็นตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เลือกมนุษย์คืออะไรครับ ไล่ดี ก็จริงตามนั้นสมควรแล้วเราจะไม่ได้เตรียมการครับเปิดรอบก่อนรูเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกัน เชื่อใจให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกงานของส่วนยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปเสียที ยังมีอีกเรื่องเอาตัวบีวีมาเอาเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สัก แต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้สักคนก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่า ค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเด็กเฮ็ดยังไงดีแล้วกัน การทดลองวนไปในป่ามากกว่าในทะเลนะครับ อาจจะดูเสียงมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับไม่สำคัญ ทราบแล้วครับโลกต้องไปตามผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เลือกรูเซียคืออะไรครับ
สมควรแล้วเราจะมีวิธีการครับรอก่อนอินโดนีเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกันเชื่อไก่ให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกการต่อสู้ยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปเสียที ยังมีอีกเรื่อง ครับ เอาตัววีวีมาขอเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สัก แต่จริงๆทำไมทดลองใช้สักก่อนก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะ ร้อยดูผลการทดลองก่อนค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเคสยังไงดีแล้วกัน การทดลองวนไปในป่ามากกว่าในทะเลนะมัน อาณาจักรลูลูเซียม มีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ไม่สำคัญ ทราบแล้วครับโลกมันไปตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เลือกอินโดนีเซียคืออะไรครับก็ยิงตามนั้นสมควรแล้วเราจะมีไปเตรียมการครับผมรอก่อนอินโดนีเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกัน เชื่อไก่ให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกการต่อสู้ยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปเสียที ยังมีอีกเรื่อง ไอ้ป๊อป ตัววี เอ้ยดัง วีขอเธอเฟรมนั้นเอามาใช้สัก แต่จริงๆถ้าไม่ทดลองใช้สักก่อนก็จะไม่รู้เลยว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะ ร้อยดูผลการทดลองก่อนค่อยคิดอีกทีว่าจะจัดการกับเคสยังไงดีแล้วกัน การทดลองวนไปในป่ามากกว่าในทะเลนะ อาณาจักรลูลูเซียม มีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ไม่สำคัญ ทราบแล้วครับโลกต้องไปตามที่ผู้สร้างเจตนาอยู่แล้วเหตุผลที่เลือกอินโดนีเซียคืออะไรครับสมควรแล้วเราจะมีไปเตรียมการ อินโดนีเซียมีแนวโน้มที่ประชาชนจะก่อจลาจลอยู่เหมือนกัน เชื่อไก่ให้ลิงดูก็ไม่เลวเลยทีเดียว ถ้าวันหนึ่งเราสามารถใช้พลังนั้นได้ตามใจนึกการต่อสู้ยาวนานจะได้มาถึงบทสรุปเสียที ยังมีอีกเรื่องเอาตัววีวีมาขอเธอเฟรมนั้นเอา ความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างอาไคโดกับดรากอนดูเหมือนว่าจะเริ่มเปิดเผยมาทีละเล็กทีละน้อยแล้วนะ และเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เอาละครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Battle นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูทฤษฎีความเป็นไปได้ระหว่างความสัมพันธ์ของดราก้อนแล้วก็อาไคโดนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยในอดีตเขาเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากมีเนื้อหามังงะตอนล่าสุดเผยออกมาว่าดราก้อนเนี่ยเคยเป็นอดีตทหารเรือนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะประติดประต่อกันหลายเรื่องมากๆซึ่งตรงเนี่ยพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันแล้วก็นะครับก็อย่าลืม ป๊อปพูดไม่ได้ยินหรอก
ผมใช้ไปวันแล้วก็รับ Wi-Fi ไอ้สิ่งใจมันเริ่มร้องแล้วไปกราดมันจ้ะอย่ามาเลยบอกกูสักทีกูสิ่งจังเลยจ้องกระโดงไม่จ้ะ
Well, football is, of course, ultimately just a game, but for the next 2 hours, it might not feel like that. The stadium is full of noise and energy. This certainly matters. Well, the stage is set for a stirring showdown here. The supporters in great voice, and there's a real sense of anticipation in the air. Game on. So off we go then. So Jim, tell me this, who are you looking for in particular here? One of the game's best ever, Cristiano Ronaldo. He brings a power to whatever he does, and his unquenchable thirst for goals is always an enjoyable sideshow. It's very rare he fails to leave his mark. I think the opposition defence agree too. He's going to be the source of so many of their headaches. Well, it's ended up in no man's land. That'll do under the circumstances. Oh, he's caught him there, it's a free kick. Rui Costa has given away a free kick. Costa Corta. Can he get it through? Busquets. He has found the way through. Batista. Shot, surely! Marvellous goal! Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages. He struck one, and he looks hungry for more. It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy. Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it. So, a breakthrough already. Rui Costa tries to thread one through. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive? Buffon claims it. Safe hands. Now it's Haaland. And that's the end of that. It all started well enough. Not the most accurate pass. Tries to play it through. And it's been given away. And he's away. Goes for the shot! And for a moment, time stood still. That's great industry from the front line there. A lot of chasing, a lot of pressure, and they forced the error.
Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Sends it crossfield. Pickford. Tottenham do seem to have a very clear game plan here, Jim. Yeah, they're set up to play those long balls from deep, Peter. The front men have certainly been busy making the runs beyond that defence. Well, it's a tried and tested formula, OK, but very demanding too. Well, you need your boys up front to work extremely hard, and you need to get the passing right as well, of course. Oh, what a mistake! Vieira. It's a pretty loose pass. Thuram kept his eye on it, and he's there. Tchouaméni. Lovely pass, but can he get there? He's found a way through! Played into space. Van der Ven cuts it out. Oh, that's a foul. Free kick's been given. That has not gone well. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing. Tchouaméni, Van der Ven, Caceres, and it's Baggio. And Adams, out to the left it goes. Shifted it to the flank. He's shifting through the gears. And the finish! And look what it means to them. This is a position of genuine strength now. As simple as you like, the outcome utterly inevitable. And his manager couldn't look happier. That's the kind of interplay they've been working on in training, and it came off beautifully. เขาอาจจะไปเห็นอะไรที่ดีไม่ร้ายหรือว่าด้านของรัฐบาลโลกหรือแม้กระทั่งข่าวของฝ่ายค้านเนี่ยก็เลยให้เขาเนี่ยตัดสินใจออกจากกองทัพเรือมานั่นเองนะฮะซึ่งณจุดนี้เนี่ยไม่น่ามีอะไร Things starting to look very comfortable. The turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want them. Looking for options for movement. He's picked his way through. Diaz crosses. Out of play for a goal kick. Tchouaméni. Busquets. And he's picked out the run. And this is Roberto Baggio. Roberto Baggio! No mistake! Oh, that's not going to count. And we go again. Yeah, the assistant called it correctly. There's some disagreement, as usual, but they've got it right. A moment's uncertainty there, but it is the right call. เป็นไปได้ยังไงที่แกยังมีชีวิตอยู่ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมห้ามเข้าพวกนั้นถึงต้องทำใช้ในตัวของแกแล้วก็หวาดกลัวในพลังของแกแกไม่ได้ในตอนนี้แกเองนะครับ Rui Costa. Diaz. Looking to play him in. Can he get onto this? Tottenham are still behind as we reach out for half-time. Now, can they get him away? He's got away. That's positional goal, the utilisation of space. Big header! Oh, should really have made more of that. That definitely had the element of surprise to it. Clearly came in when no one was expecting it, and it was drilled. Rui Costa can so cleverly bypass the press. Gerrard. That looks a good ball through.
2 added minutes has been indicated. Busquets. Across it goes. Looking for the run. He's in plenty of space here. Gets into some space. Skillfully cut out. And the whistle goes for half-time. Reflections on the first half? Well, I think things have worked out pretty well so far, Peter. If it ain't broke, don't fix it. So I think the manager has to resist change at this stage. To the staff room immediately. Substitution on the field. Number 15. That's the start of another 45 minutes. I think it'll be fascinating to see how they're going to change their approach here. They have to go for it and try and pull one back, but they also have to be aware that going 3 down will probably seal their fate. Tottenham come out of the tunnel having undergone a change at half-time. Well, I think it's the perfect time to make a change. Nicely intercepted. Gerrard. Aimed beyond the defence. He is through here. And he's there to clear it. Well, that might be the first time they've gone long, Peter. They've clearly been told to try something different. Adams. Van de Ven. Spread out to the left. Now it's Diaz. It's come through and he's had a quick look inside. Oh, that was one big no-no when you've got a queue formed in the box. Strokes it back. It's Rui Costa. Tries to pass. And Shevchenko! And he looked every bit the assured keeper there. Shevchenko is offering a wry smile there. Eintracht Frankfurt with their first corner. The first in the game for either side, actually. Shevchenko! And that's caused a worry or two. Yeah, it's good movement though. A bit unlucky he couldn't actually steer it goalwards. Well, that looks a decent ball. Tottenham ran themselves into the proverbial cul-de-sac there. Well, the way this game is offering less possession, they'll need to have a very good conversion rate. 60 minutes played. And the pass is intercepted. Knocks it into space. Oh, he's having a go! Now, who's going to be first to this? Roberto Baggio, looking to be a menace in the final third. And he's gone searching crossfield. Tottenham perhaps wondering what the best time is for their next substitution. Nicely weighted ball. Busquets crosses it into... Terrific header! That's a half-decent try.
Baggio has created one goal already. Now it's Cristiano Ronaldo. That is a jarring tackle, but apparently nothing wrong with it. Rui Costa. Well, that is not the best ball, and he offers an apologetic look. Yeah, he just didn't seem to get enough on the pass, Peter, did he? A reprieve, albeit perhaps momentary. And it's Beckham. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Rui Costa is the team's great visionary. Nice interception. His positioning was spot on. Well, he's going to be disappointed with that. Chouameni. Well, that tackle was certainly sturdy. That's a foul, no two ways about it. And that's going to be a booking. เป็นการชมหลังจากที่กลางก็เซ็นทำตัวเล่นเปิดเลยทั้งของบอลและเขานะครับก็ถูกเข้ามานะครับในการประทะกับหน้าสุดท้ายด้านข้างนะครับกับกลางก็ดีกลางก็แกมาหาท่านอินสไปแกเป็นคนดีและแกก็ Caceres into the last quarter of an hour. Genuine physical edge about this game. It is quite attritional. And it's Chouameni. Rui Costa. Oh, now he's shot a goal! Baggio going face-to-face with his great rival. Somewhat off target. Rui Costa. And this is Shevchenko. Oh, that's a foul in a dangerous area. And he has shown him a yellow card. Well, it was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done. It certainly looks appetising, well within shooting range. So, a genuine... Roberto Baggio! Knocks it out wide. Beckham simply refused to be outdone there. And this is Rui Costa. And the shot! That, Peter, is wonderful reading of the game. Perfect positioning. Well played. Shevchenko. He's on it. Can he get away? Eintracht Frankfurt. Big chance! Oh, the ball's come loose here. And he welcomes it in. Oh, that's fabulous. Oh, he's fizzed it forward. Picked out brilliantly. Foul and a free kick in a very dangerous area. Well, I think the alternative was to stand there and do nothing while he tried to score. And obviously, he's not going to allow that, Peter, is he? He's shaping up to have a crack from here. Looking to widen the gap even further here. Roberto Baggio! Rui Costa! And a terrific save from the keeper. That's very, very good. You can't ask for much more than that. Corner number 2 then. Lovely pass. Drogba. And Shevchenko. Cristiano Ronaldo. A lot of space here, a real opportunity. And tries from distance. And that is that. In the end then, no joy. Not for the want of trying, not for the want of running. Simply they were beaten by a better team on the day. How would you sum up what we've witnessed, Jim? Well, there was a distinct lack of clarity or commitment in everything the players were trying to do. Looking pretty lethargic, and they were ruthlessly exploited.
สู้ในท้องฟ้าจากนั้นในพริบตาต่อมาสู้ในท้องฟ้าในมือทำไมถึงไม่เคยใช้มาก่อนเลยทำไมเพิ่งจะมาใช้มาก่อนนี้ ล็อกสามารถต้านทานท่าดูวิดีเวิร์สการเปลี่ยนเป็นรอบปีศาจของท่านอิมได้ครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยท่านอิมก็ยกระดับความโดดในตัวล็อกครับท่านอิมเนี่ยไปพูดว่าอีกไม่นานเอลล็อกจะตกอยู่ในการควบคุมทางการทหารของเขาและฮาลานนั้นจะถูกควบคุมโดยง่ายพอล็อกได้ยินแบบนั้นเนี่ยความโกรธเนี่ยมันก็ปะทุขึ้นมาทำหัวไม่ได้เมื่อท่านอิมโกรธจัดและเอาจริงเขาต้องการผลิตสิทธิ์เอลมาในทันทีและท่านอิมนั้นกำลังจะได้ปะทะต่อสู้กับจอยบอยลูฟี่สักด้วยสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องผมทีมที่ตอนนี้ปะทะกับสามบอสรู้สึกว่าดราก้อนนะครับที่ถูกเทรนเอาไว้นะครับด้วยพลังของท่านอิมซึ่งพลังนี้นะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับน้ำทะเลนะครับที่เอาไว้ใช้นะครับกับผู้ที่มีพลังผลปีศาจก็จะไม่สามารถตอบโต้ได้ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ดราก้อนก็จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แล้วล่ะครับโดยดราก้อนนะครับถูกปล่อยตัวออกมาแต่เขาก็โกรธเดือดดาลทางด้านดราก้อนเกิดข้อสงสัยนะครับในตัวของท่านอิมแกเป็นใครกันแน่ทำไมแกถึงสามารถใช้น้ำทะเลแบบนั้นได้ถ้าว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่แกอยู่ในโลกบัญชีแล้วก็จะพบว่าคนที่ยำแรกนั่นที่สุดก็คือท่านอิมที่มีความสุขสูงสุดเหนือกว่าที่เท่ารองลงมาก็คือเขามังกรฟ้ารองจากเขามังกรฟ้าก็คือพวกทหารเรือและโจรสลัดที่ใครก็แล้วผลเป็นไงรู้มั้ยเฮ้ยแล้วผลเป็นไงรู้มั้ยหรือขาข้าเดียวไงเล่าเฮ้ยรอบใครเป็นลูกน้องของแกเหรอไอ้เผือกเอ้ย แต่จะว่าไปรบหน้าตาเป็นยังไงเหรอฮะเนียวเกต เฮ้ยสตุดสิกูก็อยู่กับมึงอะแล้วกูจะไปรู้ได้ไง คือว่ามึงกวนตีนกูแล้วล่ะไอ้เนียวเกตไอ้ควาย เด็กเรียนไปเลยนะหัวเด่นสะดุดตามากเห็นแวบเดียวก็รู้แล้วถ้ารู้ว่าจะดีรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วท่านอิมเนี่ยคือใครกันแน่โดยข้อมูลนี้จะเป็นข้อต่อหนึ่งไม่ถือว่าลุงครับโรเจอร์ล็อกหนวดขาวไคโดบิ๊กบัมแล้วก็กราฟเนี่ยร่วมกันโจมตีโดยใช้ท่าสุดส่งพลังแต่ท่านอิมเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับสามารถฟื้นฟูมีเจ็ดตัวเองกลับได้อย่างรวดเร็วโดยความสามารถของท่านอิมเนี่ยมันจะเวอร์มันจะโป๊ะอะไรขนาดนี้ครับ เป้าหมายสุดท้ายของหมวดดำสามผลปีศาจเทพระดับตำนานใครคือคนสุดท้ายที่เขาจะแย่งชิงตั้งแต่ไอ้ลุงคลาวดำมันได้ผลยามิผลความมืดมาครองมันก็เปิดโหมดโจรสลัดเก็บของวิเศษสิ่งที่โรเจอร์ไม่มีตอนที่ไปถึงลาเทลก็คือพลังของเทมิกะแล้วมันก็เป็นกุญแจสำคัญในการทำให้ขอให้จอยบอยทิ้งเอาไว้ที่ลาเทลทำงานซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันจริงเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์หลายๆอย่างในเรื่องเพิ่มมากขึ้นทันทีเลยนะอย่างในตอนที่โรเจอร์ไปถึงลาเทลโรเจอร์กำลังป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้มันเลยทำให้ในตอนนั้นเนี่ยโรเจอร์รู้ตัวแล้วแน่ๆนะครับว่าเวลาของเขามันเหลือไม่มากพอเพราะว่านอกจากจะต้องไปนั่งตามหาผลปีศาจที่มีพลังของเทมิกะแล้วมันยังต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยใช่ไหมนะครับให้พลังของปีศาจมันตื่นขึ้นมาอีกทำให้สิ่งเดียวที่โรเจอร์แล้วก็ลูกเรือตัดสินใจได้ในตอนนั้นก็คือการส่งต่อความฝันของตัวเองให้กับทุกคนให้ที่มีความฝันคล้ายๆกับพวกเขาหลังจากนั้นก็จะตามไทม์ไลน์ในเวลาที่เรารู้กันนะครับโรเจอร์ตัดสินใจประกาศยุบกลุ่มโจรสลัดของตัวเองแล้วก็ไปมอบตัวกับพวกทหารเรือเพื่อใช้โอกาสนั้นในการประกาศเรื่องของวันพีชให้โลกรู้แล้วก็มอบหน้าที่ที่เป็นเหมือนไกด์ให้คอยนำทางเด็กรุ่นใหม่ๆให้กับลูกเรือของตัวเอง
PS1. Well, what a sight this is. The colour, the choreography, the camaraderie. The fans have pulled out all the stops to make this a monumental occasion. Well, colour and passion just oozing from the stands here. These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it. There's the whistle, and here we go. In a system like this, Peter, the winger-fullback combinations can be absolutely crucial. Yeah, and no doubt you can expand on that for us, Jim. Well, there's just so many potential options and movements. Overlapping, underlapping, wingers vacating spaces to be occupied by fullbacks, coming inside, creating overloads down the middle on either flank. You get those right, and this can be a very effective system. A tried and tested formula. And believe it or not, Peter, we even did that back in my day. Van Dijk cuts it out. Passes short and sharp. Van Nistelrooy! Plenty to enjoy about the build-up there, not so much the finish. Well, that's how you penetrate the numbers, with very shrewd movement and passing precision, and all done at pace. He's had it taken off him. Now it's Rivaldo. Looking for the run. Oh, nicely intercepted. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. Foden. Jim, who do you reckon is pivotal? Well, a player I've been looking at for quite a while now, Peter, is this guy, Bastoni. He's always impressed me with the way he's gone about his game. He's physically dominant, he's very intelligent in his reading of the game and his positioning, and he's also now very confident in his possession and what he can deliver up the pitch. No argument from me on that front. It's easy to see how his presence alone affects both sides. Bernardo Silva. Now that's well seen too. And it's Bernardo Silva. Dink through. It's gone for a throw-in. Bellanova. Van Nistelrooy. Well, there is a look that's... he's given it away! And that interception was most necessary. That was well played, well stopped. Neither side yet able to force a breakthrough here. Gundogan. That has ended up in no man's land. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case. And the shot! Glorious! A finish right from the top draw. There is the breakthrough. And that is about as cool as they come. He picked his spot expertly. He had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper. Number 10, Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy.
So we have the first goal. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do. He's through here. Shot could be on. Oh, shooting chance! Really well taken goal. They're level in a trice. Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic. Wonderfully smooth, smart and slick. What about the pass, Peter? It was played so intelligently, and he picked out the perfect target. And that has added a whole new complexion to the game. Well, there's resilience for you, Peter. As a side, they never lost focus despite the setback, and this is thoroughly merited. For me, now they can go one better, possibly. Midway through the first period, and it's looking quite a game here. Passing nice and neat. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. Oh, this is Van Nistelrooy! De Bruyne. And no, that was never going to make it. And it's Lampard. Lovely ball and a real chance now. Van Nistelrooy was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. Oh, good read. He read that really well and stopped it. Rooney really needed to concentrate on protecting the ball. Then again, he's been bundled over. That is a foul. He knew what was coming. That's a yellow card. Yeah, well, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal then. He'll fancy himself from here. Well, I think the technical challenge is doable. This could depend on the amount of power. Shoots! They've got to be quick to recover this. I'll tell you, Peter, the keeper owes him big time there. He's lucky his mate was wide awake to that. Haaland. Now it's Gundogan, looking for a runner. Pass somewhat off target. And that's been won straight back. Well timed, excellent interception. That's a cute ball. Oh, played right into his path. Julio Cesar can get it clear. It's a searching pass. Oh, he's just misjudged that one. And reclaimed it in a trice. Ambitious ball here. That has been cut short. Can he get on the end of this? Oh, well played. That has snuffed out the danger. Now it's Rooney. Stones promptly onto that, and that is that. And here's Rivaldo. Van Nistelrooy. Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time. Well, the glass is either half full or half empty. Neither side yet truly to impose themselves, and it's level pegging at half-time. Some first-half thoughts? I think the manager should be pretty happy that his side managed to come in on level terms. Things seem to be going a little against them, but they stemmed the tide, got their equaliser, and I think we're in for an exciting second half now. So in they come for the break with nothing to separate them. The score 1-1. Substitution in progress. There's the whistle then to start the second half. Conte, Liverpool looking to pass their way through. Foot in. Bale threads one in, but that has not gone well. Bartesaghi.
Gundogan. Now it's Bale. Possession football, Jim, we're seeing plenty of it. What is it, though, that really makes it work? Well, for me, what makes it work is the fact that everyone in this team has the courage to show for the ball. You can't shy away from it. You can't hide. You have to front up in a setup like this, and everyone is doing just that. You make it sound so simple. He's found a way through. There's much frustration as to the lack of a touch to finish that off. Van Dijk kept his eye on it, and he's there. Bernardo Silva. Oh, that pass isn't the best. And here's Rooney. Lobbed in behind. It's a pretty loose pass. Van Nistelrooy. Bale. Great ball if he can get there. Bartasagi. Liverpool appear to be happy to let their front players stay up front all the time. And Van Nistelrooy! It's bounced back off the post. Vardiol gets good distance on it. Substitutions taking place. That is Conte. Played backwards The here. attendance for this match was 29,950. Knocks it into space. Van Nistelrooy unable to make it happen for all his good intentions. And he's made sure that's not getting through. Well, there's the clearance. A probing pass. Well, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance. Clearly is miffed, having made the run and not get picked out. Nice interception. His positioning was spot on. Bale. And he's picked out the run. He's beaten the last man. Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest. They need to play this quicker in transitions like this. Engages and forces him off the ball. Conte. And here's Van Nistelrooy. He's been side down. Is that a penalty? The referee has given a free kick just outside the box. Oh, that's a booking. Always looked it. Well, it was deliberate, it was cynical, and you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but it had to be done. Lampard with a real chance here. Yeah, that's such a good position too. Rivaldo! That is delicious! Oh, it really is a finish of the highest order. And they've got their lead back. Oh, that was wonderful in every regard. Vision, concept, and considerable accuracy. Well, he made it look effortless. Clearly a training ground perfectionist. Rivaldo! Liverpool go into the lead. Well, it's great commitment on show here. They'll be hoping now that they can stay focused and disciplined enough to hold on to this. Closing in on the last quarter of an hour. And smartly reclaimed. Oh, this looks sharp. Rooney.
And this is Rooney. Rooney! And he hits the net. A 2-goal lead, and they're firmly in control. Van Nistelrooy really played that return ball to perfection there, Peter. He knew the exchange was on and he put it on a plate for his teammate. That was just gorgeous. Number 9, Wayne Rooney. Well, that has changed the dynamic somewhat. And things are much healthier in their favour. Mind you, you would have thought that when the last one went in. And it's Rivaldo. Out to the left it goes. Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive? Stones deals with that comfortably. Now it's Bale. Now it's De Bruyne. Bale. The pressing's intense, and it's paid off. Now it's Rivaldo. Pretty robust defending. And the whistler's gone for a reckless challenge there. And the referee has shown him a yellow card. And looks like he's picked up a bit of a knock from that challenge. Substitution on the field. Number 9, Rooney. Coming on to replace him is number 4. That's a dangerous ball. Substitution. Tries to play it through. Nice looking ball. Well read, nice interception. Conte. Van Nistelrooy. Played into space. You can never be short of runners into space, as long as the space left behind is filled. Lampard. Now it's Rivaldo. Stones does really well to win the ball there. Now it's Bale. Well, the boss won't be happy about that at all. They were pedestrian in possession and carried almost no threat at all. Played out towards the right wing. Bale has it in a wide position. Climbs up big! Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. Could have here their final chance. Bullet! And that's what you call inspired goalkeeping. Well, it actually didn't do an awful lot wrong, to be honest. Stood up well to him there. Added time is up, and there goes the whistle. In the end then, no joy. Not for the want of trying, not for the want of running. Simply they were beaten by a better team on the day. Please be made So aware there it that is. smoking What is struck you only most about permitted that? inตอกหมดเลยสัส